Ko Miriama Paraki ahau. Ko Ko Ngāti Manunui taku hapū. Ko Te Poho o Parahaki taku tipuna whare. Ko Mihi ki te Kapua te whare kai. Ko Kīhā te maunga. 1938 au i whānau ai. I kura au i konei i tō tātou kura i Huiarau. Ā, i mutu taku kura i te Form Two. Ka tukuna ahau ki Ākarana. E āhua tau au i te Girls Grammar. Taku pāpā hoki he tohunga nō te Ringatū. Ana e hōhonu ana tana whakapono ki tana hāhi. Ā, kua tino pakeke haere pea ahau. Kātahi anō ka uru mai ētahi whakaaro tika, ā, kātahi anō ka noho i te mahi o nā, te mahi i nā mahi o nā marae. Ko waku wawata, ko waku moemoeā kia whakatikahia tō mātau wharenui ināiane. Tāna e ora tonu ana au kia kite ahau kua oti te mahi.